Машен тӀара Ӏовоаллашехь хьона цо, ваха-ваха лаьтта Ӏовежар. Ай, оаха фу хиннад хьайна? Хьаийца, из лаьтта дуаш воаллар из. Алаша бехк ма баккхалахь цо. Ай, фу де воалл, фу де воалл аьлча. Оаха нах хьогаш хьо 13 шера ма хилла со, аьлар. Ай, Дала доагӀа дий хьо яхаш, дуар цо лаьтта. А иззал чам болаш бола нах. Иштта бар-кх уж. Из лаьтта чу чам болаш бар-кх из. Ший дай мехка хьийгаб уж? Ай, конечно, ший цига леладаьр, ший да хиннар, ший нана, ший гаргара мар вар, юртавай. Из хьадагабеха, лаьтта вала диъ ма дера, са ши бӀарг Ӏотешаш. Хало яхар, хало. Хало лайла.